Mutegeri wakwa, iji ni ndene ya ntura ya Kierera, kuria barabara ithirite ikithuka mono. Barabara iji ni iria yumite Muciune, na ni iria akari ba ntura iji bakwithira bakiraramikira mono ni nyuma ya kwithira barabara iji itigwitirika. Wamiraithiria nukwona mitaro iria iri barabarene iji ni mitaro iminene, ngai nini ikomba kwithira igikinya nthi guku gutigwita nontu barabara iji yonthe iri na mitaro ya mborokeri indaja. Mbitagwa Jackson M Mauku Mauku. Barabara iji kethuka buru na tukwaga muntu uria umba gututetheria yo na ituthurite inya abunge. Ituthurite antu bonthe, inya MCA itubathurite. Indi gutwa ukwija ututegera no gututegera nandi inya iria riongwa nkamatite. Aria ntutura uthimira station aturathamire. Twambiria nandi kwina mabo mwicune. Barabarene kuuma Ngongo gwita mwicune. Nandi atukwenda kuuria anene bau bonthe batuthurite na kura cietu. Ibeje noo batutegere nume tukwaga uria twita buru nandi inya ng'ombe ciongwa tukwaga iciae nontu iti na ngugi na no tukuita king'otore. Nandi tuti na bwa kugita kairi ninga ketha bakeja batuthithirie njira iji. Na batuthithiria, natui tukauga ibubwega, na Murungu akabatethia. Okay. Riu nkwendaa kuuga uu batutegere na mpwa uria kuumbika, nyuma inya mbura ekia nontu tutikwona gwitira. Inya muntu akajua, atikwa cibitari. Nandi turaria mathiko nja aja, nja nturene aja, inya mathiko jau jaretire bwa Kanyakine. Na mwicune aja, bwa ruguru rwa mwicune au gatigati ka Ng'ong'o na mwicune. Jaretire bwa Kanyakine uria, cieja kwija na aja kairi. Turi akui inya ukamata antu na njara uu inya muntu akajua kakua. Okay. Ii, ngavana neru na tutethie uria kuumbika. Mbitagwa Jackson Mbabu. Mantu ja njira ii ndiuga ge turigicene tutijite ethira tuba thirikari, kana ethira turi antu ba kuuma Tanzania ka Uganda. Ii twitano, ge turigicania murume. Kura utio tutiringaga. Ceci utirio tutiugita. Murume indi ni atia gwakara, indi inya gwikirwa magoto, lami inya ikirema. Gwata bwega kaa moramu. Indi ndici ni ukwona, mumurike bwega umione inya turenje igoro na njara. Atongeria betu twaberera bati uturika inya tu tukurirua. Ngavana Kiraitu omwira atiri, ethira neetire bwa tauni naumite bwa Kionyo kithakene. Tu atiga kithakene ri, marinya utwinjia ya ututhika, utiu tuti na inya ingi. Guku ni Kierera, mutegeri wakwa, niu barabara ithirite ikithuka jau ukwona, na ni aria bakuuga bo baramba kwithira bagiciinjira ntuku ya igoro, na ni barombete kwithira kinya bari na mathiko ndene ya ntuura iji, indi bethirwa bakirumirwa ni thina inene, nontu kinya ngari itombaga kwithira ikija bwega naja, nontu bwa thina ya barabara. Kuma Ngongo, barabara ni ithuki nontu bwa mbura. Na mbura iji, umenye Murungu ututharimite ni untu bwayo, indi ataaramu betu babati kuthithia njira iji ikethirwa ithongi. Na babati kumithongomia kenda tubathura, ka tubathuririte mbi. Kwina kwina mitaro. Na mbura tontu yurite, yurite ni untu bwetu twinthe. Indi tutetheke ni untu bwa njira iu. Antu baba bethwe bakiugaga bathithie njira ithongome, tontu iu tukomataa marigu. Na ithaa ii mbitite uthingatia ruuji. Na aja Mount Kenya, kwina uthuku mono. Nukwona kuuma Ngongo kwina maare, njira iu ni ithuki. Kinya ethwa mbura ni iranyarukire, ibubati kuthugania uria bugatuthithiria, kenda mantu jaja jetaa gikionagwa ni untu bwenu. Na bugwirague, bugikenaira i nthiguru tontu ni yenu. Uma, na mbati kuuga, na indi nthingatitie ruuji, ruuji irurite. Utikio tukathambia rikeko ng'ombe ra kuuma Mount Kenya. Bugwirague, ni untu bwa njira tontu ni ithuki, kinya atega. Muntu aithekaira iria aria, atiumba gwita ni untu bwa njira. Nandi bati kubera batuthire bubwega, kenda babu tubatharima, nabo batutharima. Ni aria bakuuga barabara iji ni ikubathinia mono, na kinya wamitegera nukwona ni ntaka intheri, ni miguru barabarene, na ni bakuromba utongeria bwa kaunti bumbe kwithira bugikinyithia ndene ya ntura iji ya Kierera, ni kenda bakethirwa bakigunika ndene ya barabara iji. Na nukwona kinya musee uju ni iria ombite kwithira agikia. Mbitagwa Joel Kirema. Njira iji igututhangikia mono nontu nandi batwi thina yetu, tuturaga kuthimira iria ruguru na aria, na indi mwanka ukamata iria ja riu kenika na riku. Kinya kuri igoro ikurai na kinya mathiko nturene iji, lakini ngari uti ngari irombaga gwita. Kwou twaromba MCA, ja ugwitwa Mwirigi Karinga, auge njira ketha akathithia. Nontu nandi kinya aana bongwa gwita cukuru, marigu, thoko, cionthe ni igitite atia? nontu uti ngari. Bikibiki ciongwa ni irapakirwe, ngari igwikwa nthiguru, nandi tutina otherwise. Kwou tukuuria batwi gukombikana, thirikari no yombe gututegera bantu a barabara iji, nontu nandi tukuria thina. Nandi thaa ii mbinamite mwanka na aria akui mwicione gwita kuthimeria. Utiu akumba kuthithia kinya atia. Nandi itumbe gutetherua njira iji, twone uria ikagita atia. MCA uu ugwitwa Mwirigi Karinga, tafadhali antu aria ari, auge njira ketha agatetheria arimi. Okay. Ii. Mbitagwa George Muriithi. Ndiuria anene baa tuthurite ri, ka bau tutejaniria na itukumenya kinya mwanka juju jungi jwijite nobo tweterete. Uni mbitagwa Justin Muthuri, na ndi mukari wa ntuura iji ya Kierera, na iturite thina mono niuntu bwa barabara iji. Ina mitaro imingi, gukeja kuura, ndakwira, utiumba inya gukuruka. Kinya na maguru jongwa gwita i thina. Bikibiki ciaurire njirene iji, ngari itigagwa tauni. Ukethirwa wina ngari eku, wongwa gutigira tauni ugaitia maguru, kana kwa muturi uria uri bugaitia nau uu, niuntu bwa kwithira njira iji itikurukika. Kinya my brother erere antu amwe bugaitia aja igoro, karokere gwita kumigi. Turiromba munene wetu MCA, jwe Mwirigi Karinga, amenye mantu a barabara iji, inya ithigwicwa grinder, icuwe, ije no ing'arwe, drainage iji ciina aja ithithue. Ontu main problem drainage iji, ruuji rutikwona kwa gwitira. Ruuji rwicoka barabarene, ikagituka na ntuku inkai. Kwou ikomba kugitwa na drainage ikithithagua, ingwitikia itatetheria, nontu inya arimi, product ciao iriurira miundene. Ta mukuru uyu, ni iria wetite gwikia. Kawaida athimaira iguru nau uu. Indi nandi arinikite ugaiti na ariku? Nau uu. Kwou arimi ibakuria thina mono, ibategerwe mantu jao, batige kuthangika muthangikire juu bakuthangika. Nkiripotera Abaite TV ndi ndene ya ntura ya Kierera, iria iri ndene ya sub-county ya South Imenti, ndene ya county ya Meru. Mbita Ken Gitonga.